Poštovani gosti, poštovani ministre, cijenjeni gospodine Pavloviću, uvaženi privrednici, kolege načelnici, dame i gospodo, želim vam dobrodošlicu u Višegrad. Ugodan i lijep boravak, konstruktivan razgovor, dobre ideje i prijedloge, a sve sa ciljem da ovo mjesto učinimo ljepšim i boljim prostorom za sve nas, za one koji stvaraju, za investitore, za privrednike, turiste i sve koji žive na ovom području. Hvala vam što ste se odazvali pozivu, a posebnu zahvalnost želim da poželim i istaknem gospodinu Pavloviću, koji je inicirao i predložio privredni sastanak u Višegradu. Hvala vam, gospodine Pavloviću. Dobra djela gospodina Pavlovića svima su vidljiva, a mi u Višegradu imali smo priliku da se u to i uvjerimo gradnjom mosta i vodovoda u Dobrunu kod manastira i prateći njegov predan rad sa ciljem očuvanja nacije i svog naroda, a sve zbog ljubavi prema Republici Srpskoj i vjeri da nam uz rad može svima biti bolje. Današnji sastanak je organizovan kako bi iz Višegrada poslali sliku da stvaramo i da želimo dobro ovom gradu uz dobre ljude koji su danas ovdje. Želimo da utičemo na pokretanje privrede, na još veći i bolji turizam. Želimo da stvaramo nova radna mjesta, da okupljamo ljude sa idejama, da pomažemo u radu, da podstaknemo one koji mogu da ulažu u sve oblasti društva, a mi kao lokalna zajednica stojimo svima na raspolaganju. Opština Višegrad je spremna da pruži maksimalnu podršku u realizaciji važnih projekata u oblasti privrede, poljoprivrede, turizma te pokretanje drugih oblasti koje su moguće za područje ove opštine. Novo rukovodstvo opštine Višegrad posebnu pažnju posvećuje ekonomiji, jer opština Višegrad će se u dobrom smjeru razvijati samo ako u fokusu ima preduzetnike, a mi to ovim sastankom i potvrđujemo. Treba da napravimo bolji i kvalitetniji privredni ambijent, a ono što je važno jeste da taj proces nastavimo i unaprijedimo. Moramo raditi drugačije nego što su radili naši prethodnici, kako bi uspjeli zadržati mlade i sposobne ljude koji žele da ulože u ovaj grad. Sada, međutim, postoji potreba da se u prvi plan stave lična inicijativa i napor. Vjerujem da ćemo zajedno upisati novu stranicu u oblasti privrede u vremenu koje je pred nama. Želim svima plodonosan i uspješan današnji rad, sa željom da uživate u onome što smo pripremili za današnji sastanak. Hvala vam i dobrodošli u Višegrad. Dobar dan još jednom. Dobrodošli u ovaj lijepi grad. Uvaženi načelniče, domaćine, gospodine Pavloviću, načelnici opština, drago mi je da mogu da pozdravim i načelnika, odnosno predstavnike opštine Višegrad iz Federacije Bosne i Hercegovine i sigurno nama drage goste iz Republike Srbije koji su danas sa nama ovdje. Ovaj privredni skup, meni je drago što je gospodin Pavlović kao ugledan privrednik i bankar i da kažemo čovjek koji voli ovaj prostor, Republiku Srpsku, posebno svoj rodni dio gore oko Bijeljine, gdje je i napravio ono što je uradio i za primjer mnogim preduzetnicima da vide kako i šta treba sve da se radi, ulaže i u šta treba ulagati. Sigurno je vlada Republike Srpske ovdje u punom kapacitetu. Ovdje su vam predstavnici Ines razvojne banke, predstavnici garantnog fonda, iz Ministarstva industrije, energetike i rudarstva, iz trgovine i turizma. Mislim da jučer su bili predstavnici Ministarstva za građevinarstvo,
prostorno uređenje i ekologiju, rješavajući ovaj velelepni objekat ovdje što imamo, znači Ćupriju. I sigurno evo u ovom gradu, ovdje Andrić gradu, meni je žao, moram da kažem, što nismo omogućili da danas bude i gospodin Kusturica sa nama ovdje, autor i graditelj ovog lijepog, da kažemo, velelepnog zdanja što ima grad Višegrad. I sigurno evo danas ovo je jedan novi početak, nadam se, za našeg načelnika koji je mlad čovjek i evo vidite danas on želi da nama pokaže i u vladi i vama privrednicima da se samo radom može doći do rezultata. Evo ja mu u svoje lično ime želim da uspije u tome i ostavljam mogućnost da se on sigurno aktivno uključi i u Banja Luci koliko bude u Višegradu, jer i gore sigurno ima šta da i da čuje i da donese ovdje u ovaj grad, što siguran sam da u narednom periodu moramo mnogo više da uradimo da Višegrad ne bude ono što je i načelnik rekao kako je bilo u ono vrijeme prije, da kažemo, i godinu dana. Moramo vratiti Višegradu onaj sjaj koji je bio do 1992. godine. Jer oni to, ovi građani to zaslužuju i siguran sam, na kraju da samo vam kažem da projekat koji radi Vlada Republike Srpske, Nacionalni park Drina, da zaštićeni prostor ovdje od Višegrada dole do Nacionalnog parka Tjentište, Sutjeska, dole da krenemo prema Trebinju i da izađemo u Dubrovnik. Neskromno da kažem da je moja želja bila da sa kineskim ambasadorom počnemo tu priču ovdje, da od Višegrada do Sarajeva uradi se uskotračna pruga, da se uradi njena rekonstrukcija i da ponovo snime film Walter, sada da kažemo u nekom ljepšem svjetlu dolazi u Sarajevo nego ono vrijeme kada je bilo. I ta pruga, siguran sam, nije utopija, ta pruga je ozbiljan projekat koji treba, evo i ova lokalna zajednica da započne, da bi zajedno u Sarajevu završili taj ozbiljan projekt. I drugi krak je, što vam sad govorim, to je također jedna ozbiljna priča koju zagovaraju također ozbiljne ambasade u Bosni i Hercegovini, to je drugi krak dole da ide prema Trebinju, odnosno za Dubrovnik, Čapljinu, Dubrovnik. Da se vratimo sada u našem sporazumu koji je potpisala turistička organizacija grada Višegrada i turistička organizacija Zlatibora. Zlatibor je brend Srbije i siguran sam da ćemo to znati iskoristiti i ja se nadam da svi vi koji se želite baviti biznisom dalje, pored onoga što se bavite, samo znajte da se radom može uspjeti u poslu. I siguran sam da ćemo kroz turizam i agropotencijale koje ova lokalna zajednica ima otvoriti velike mogućnosti za privredni razvoj, jer turizam smatram i privrednom djelatnošću. Sigurno tu treba dosta napora jer je dosta vremena izgubljeno na onome što je trebalo uraditi, a nije urađeno. Koristit ćemo sve mogućnosti koje imamo, ovaj projekat koji je, da kažemo, tek u povoju započet vezano za otvaranje mogućnosti da ovaj prostor bude jedna bescarinska zona i Srbija i Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, i da nam neće trebati granični prijelaz, ali bolje ga uraditi kvalitetno sad, jer mislim da nam to u mnogome umanjuje dolazak turista na ove naše prostore, zato što imamo tako peripetija, da ne kažem drugačije, problema na tom graničnom prelazu zbog ulaska turista u Višegrad. Još jednom želim načelniku puno uspjeha, želim vama privrednicima da odaberete dobre poslovne ideje i da se opredijelite sigurno za ono što ćete imati uspjeha u tom poslu i siguran sam da, evo, uz pomoć svih ovih ljudi koji su vam danas ovdje, iskoristite ih i nemojte čekati drugu priliku, brzo pozovite druge koji će vam trebati da nastavite ovu ideju koju ste danas započeli. Hvala još jednom. Kažem samo jednu riječ što je rekao knez Ivo Semberije prije 250 godina. Divni moj narode. Zašto sam to u riječ upotrijebio? Zbog toga što knez Ivo Semberije i Kulin Kapetan su se povratili u to vrijeme i pomagali jednoga drugog. Oni su sarađivali i gledali kako je najbolje se uradi za celu bivšu Bosnu i Hercegovinu i bivšu zemlju koja je Srbija bila i svi ostali. Zato kažem i vama sada opet hoću da ponovim, divni moji narode.
Mogao bih reći da pozdravimo našeg načelnika opštine Višegrada, koji smo stupili u kontakt sa jednim našim prijateljom Simićem, da treba nešto da radimo za ovu našu zemlju. Moramo biti jedinstveni, složni. Nije važno koje partije da smo. Moramo da pomažemo dok je 4 godine ovdje na službi. Svi moramo da priđemo jednim drugima, da uradimo nešto i da ostane nešto iza nas. Ako to uradimo, ja mislim da ćemo mnogo postići. Tako pozdravlja i našega ministra i sve ostale koji su ovdje, gradonačelnici i svi dobri ljudi privrede, poljoprivrede, i želim da ne bi mnogo dužio, mogo bi da, ako ima neko pitanje, to je vrlo važno, jer vreme je vrlo važno i dragocjeno ako gubimo danas bez ikakvog uspeha. Ja verujem, ja sam ubeđen, mi ćemo da otvorimo ovdje banku, mi ćemo da postavimo bistu našega, kako bi mogu da kažem, našega Mehmet Pašta Sokolovića, i tu ćemo da stvaramo jedno prijateljstvo između sviju naroda. Ne treba da gledamo koje smo boje, kože ili vere. Mi smo svi jednaci pred Bogom. I mi treba da razumijemo to, da je to vrlo važno. Moje mišljenje da se osvijestimo, da radimo zajedno, da gradimo u našu lepu zemlju. Vi znate da je naša zemlja vrlo lepa i bogata sa svim prirodnim bogatstvima, samo treba jedinstvo. Ako bi sami sebe nešto malo promijenili, gdje bi stigli? Jer ako mi ne promijenimo sebe, ja ne znam dok ćemo da stižemo. Mi mora se menjamo, mi mora pomažemo na drugo, ne mora se volimo, a mora se pomažemo. Ako to radimo i uspjećemo, to mnogi ljudi rade i mnogi ljudi spjevaju. Samo pogledajte šta Jevreji rade. I oni su isto kao i mi. Svađamo se, radimo sve što znači, gledamo kako da napravimo ono što je bolje. I oni se svađaju kao i mi. Ali, kad završe posao, kad dođu rezultata, onda idu zajedno i dalje. I još idu zajedno na ručak. A kod nas, šta se dešava? Kod nas neće više, svako ide sa svojim kolima. Neće više da priča, gleda kako će da uradi ono što nije u redu. Ja vas molim, kao prijatelj, kao biznismen, tu smo da pomažemo jedne druge. Ja bih želio, kogo želi nešto da postigne u životu, on može da postigne. Samo treba ima svoj cilj, svoj san. Ako ima svoju viziju, ja verujem i upornost i izdržljivost do kraja. Mi možemo napraviti ovu zemlju najbogatiju na svijetu. Jer lepa je zemlja. I ljudi su pametni ovdje. Verujte da gdje god odemo, mi pokažemo ko smo i šta smo. A u svojoj zemlji ne možemo. Zašto? Ja ne znam. Zato vas molim, ne bi više dužio, ja bih završio sa ovim. Ako ima pitanje, jer nešto možemo razgovarati zajedno, da vidimo šta možda uradimo, za dobrobit svi u nas. Nemoj da gledam samo za sebe. To nešto nije u redu s moje strane. Ja verujem da i mnogi ljudi tako gledaju. Daj da vidimo šta može da uradimo, da napravimo svaki naš grad, da zaposlimo svakog našeg čovjeka. To može. Samo treba volja. Treba organizacija, biznis plan. Sve možemo postignemo. Hvala.